ông quỳ chọc. Ông lưng chùm rè, cả ông tô cái chùm đào ca nị tệ vị thí sạm đào ca. Sạm đào ca nơi thay ni, ông chùm rè, ông tô sạ đập tạ khay cầm, sạ xây, sạ xem hươn, hợp bánh chóp, hay nâng chập đâm, sạ đập tạ khay cầm, sạ xây đầy miền hạt chân niếm, pi, thi si, đại bởi dũ, vùng buồn rời mùi. Làm gì sạm đào ca cả nhà, chia thì hoang lạc rì cam, bì sạ thà nập hiếp vọt tạm miên, ạ vọt tạm miên, ភិក្ខុនឹងបុគ្គលដែលអង្គខ្ញុំព្រះក៏ហើយជួយញ៉ាចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះក៏បានបញ្ជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភិក្ខុទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកឡើងតាមសហមេធាវីនាំមុខអន្តរជាតិតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលនេះអវត្តមានដោយគ្មានមូលហេតុ ដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាសនាការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ទីបន្ទប់សាសនាការលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាបានប្រកល់ដល់កាលាមជីរួចហើយសាក់សីដែលត្រូវមកប្រាប់សខីកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកសែមហឿនលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សាសនាការនេះនៅថ្ងៃនេះមានសាក់សី សាក់សីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោតតាំងពីរូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំហនហ្នឹងឬភិក្ខុដើមមិនដឹងរដ្ឋបវេណីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីបានធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដៃដោយហើយការពីម្សិលមិញនេះសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណជាស៊ីហងមកជារបងនេះអង្គខ្ញុំព្រះ សម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គខ្ញុំព្រះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពនៃការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះនិងមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដែលមិនមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខ ឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដល់ផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ2015បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុងថ្ងៃទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ2015បានគាត់សម្គាល់ថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់នួនជានៅថ្ងៃនេះមានអាការៈឈឺចង្កេះខ្លាំងវិលមុខមិនអាចអង្គុយយូរបាននិងផ្ដល់អ
ក្រមសាលសំណាការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានThank you, Mr. President. Good morning, Your Honours. Good morning, Council. Before I start questioning the witness, Mr. President, I have a request in respect of the time allotted to the defence. We have two sessions, two defence teams. However, would it be possible that we start, then break off, give the floor to the Khmer Sampan team, and when they are finished, we could then use the remainder of the time? The question is, the problem is that the Khmer Sampan defense team doesn't know exactly how much time it needs. And in order not to lose the total time allotted to the defense, we make this special request to be able to continue after they are finished. សូមជញ្ជួយសាប្រញ្ញាអន្តរជាតិ
We have no objection. We think it could be helpful. There is some very interesting information from this witness to the determination of the truth, and see no reason not to be flexible in that regard. បាទអនុស្រ័យលើភាគីទាំងពីរពួកយើងបានកំណត់រួចហើយគឺ3វគ្គនៃសកម្មភាពមកសម្ញបានប្រើអស់មួយវគ្គហើយហើយយើងអនុញ្ញាតនៅក្នុងដែនកំណត់ពីវគ្គសកម្មភាពគឺបានន័យថាពេញមួយព្រឹកនេះប៉ុណ្ណោះក្រៅពីនេះយើងមិនអោយទេដោយសារយើងមានផែនការច្បាស់លាស់ថានឹងយើងដំណើរការស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីមួយរូបហើយនឹងសាក់សៃពីររូបទៀតនៅចុងសប្ដាហ៍នេះដើម្បីអនុវត្តតាមផែនការនិងតាមពេលវេលាដែលចាំបាច់សមស្របនឹងអាចបញ្ចប់លើសក្ខីកម្មសក្តិដែលបានកំណត់នេះអញ្ចឹងយើងមិនអនុញ្ញាតឲ្យលើសពីអ្វីដែលយើងបានបែងចែករួចហើយទេYes, we assure you that we will not go past the two sessions, but just that we can use it to the maximum of these two sessions. Thank you, Mr. President. Good morning, Mr. Witness. I would like to revisit a few things that you said yesterday when you talked about the rebellion or mutiny or whichever you would like to call it. Yesterday you talked about the shipment, the diversion of arms in order to attack Pochintong Airport. In your statement to DC Chem, you also mentioned plans for an attack on the radio station in Phnom Penh, and that this radio station was to be attacked by another battalion. Which radio station do you mean? Which radio station was supposed to be attacked by Division 310 forces? ពោយុស្ទឹងមានជ័យខ្ញុំអស់ច្បាស់ Was that the main radio station of Democratic Cambodia? ស្ថានីយ៍វិទ្យុផ្សាយសំឡេងនោះជាស្ថានីយ៍វិទ្យុធំជាងគេបំផុតរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឬក៏យ៉ាងណាបាទគឺសម័យនោះគឺវិទ្យុសំឡេងផ្សាយសំឡេងគឺនៅស្ទឹងមានជ័យគឺរបស់វិទ្យុកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យគឺវិទ្យុធំសម្រាប់ផ្សាយទូទាំងប្រទេសសំលេងកាបនោះសំអស់ច្បាស់ Was it also the intention តើIn conjunction with the attack on Pochintong Airport and the radio station, to stage a coup d'état against Democratic Cambodia. អរគុណគឺត្រឹមត្រូវគឺគោលបំណងគឺវាយកពោះវាយុបានហើយគឺវាយកពលានយន្តហោះពូជិនចុងបានហើយគឺបដិការតេតងរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យគឺមិនអាចឲ្យវាតេតងបានគឺបញ្ចប់ប៉ុណ្្នឹងសូមអរគុណ I understand but was it also the intention to overthrow the government of Democratic Cambodia in other words to stage a coup d'état ធ្វើរដ្ឋប្រហាររំលំរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះដែរឬទេបាទគឺមានគោលបំណងតែមួយគឺត្រឹមត្រូវដូចបានអានឯកសារខាងលើមានគោលបំណងតែមួយសំអស់ច្បាស់ And who was supposed to take over
positions in the government. Was that Khoitum? I understand. On English page 30 of your DCCAM statement, ERN English 008-76506, Khmer 000205-8687, and French 0089-2654. And you speak about Khoitum. But in that same answer you give to the DC camp interviewer, you also talk about Sao Pim. Do you know if Sao Pim was to have any role in the coup d'etat rebellion or uprising? In your answer, I will read it to you. To DC Cam, you said Tatuk Khoitum was also arrested as he had an association with Sao Pim. What do you mean when you say that Khoitum had an association with Sao Pim? សោភឹមហើយនឹងកុយធូននឹងគឺគាត់ត្រណៈតំបន់តែមួយគ្នាគឺគាត់ធ្លាប់ត្រណៈតំណងផ្លូវការណាមួយផ្លូវការសម្ងាត់ណាមួយគឺគាត់បានធ្លាប់ត្រណៈតំណងរវាងប្រធានភូមិភាគឧត្តរនិងប្រធានភូមិភាគបូព៌ាគាត់ធ្លាប់បានត្រណៈតំណងគ្នានឹងសំរេការនឹងសំអស់ច្បាប់ So am I to understand that the East Zone forces that you spoke about yesterday led by Sao Pim were to be used in the coup d'etat and the uprising? ប្រងបះបោនឹងគឺភូមិភាគបោពៀគឺមានសាតាសាសោភឹមហើយនឹងភូមិភាគអដគឺមានសាទុយធូនគឺកំឡុងត្រៀមទាំងអស់ខាងផ្នែកខាងក្រៅខាងរៀបចំខាងក្រៅខាងមុខរៀបចំខាងមុខខាងកងទ័ពមជ្ឈិមរៀបចំខាងមុខផែនការវាយទីក្រុងភ្នំពេញខាងតំបន់គឺវាយនៅខាងតំបន់ពីក្រោយ Do you know whether the leader of the Northwest Zone, Lu Nim, also played a role in this uprising, this coup d'etat? បាទខ្ញុំអត់បានដឹងទេព្រោះនៅខាងពុំភិកអ្នកដីគឺដល់ឡៃពីគ្នាមិនដែលបានតំណាក់តំណងហើយមិនដែលបានស្គាល់គ្នាតែប៉ុណ្្នឹងគឺបាទសូមពាក្យតែប៉ុណ្្នឹងសូមអរច្បាស់អរគុណ Do you know whether divisions 450 and 920 that also had a role to play in the rebellion or coup d'etat?
ខ្ញុំមិនដែលបានដំណាក់ដំណងហើយខ្ញុំអត់ដែលបានដឹងពីផែនការរបស់គេទេព្រោះកងពួកដល់ឡៃអត់ដែលបានដំណាក់ដំណងអត់ដែលបានសហការជាមួយគ្នាគឺខ្ញុំអត់បានដឹងគឺមានសំរីការពិជ្ជានឹងសំអស់ស្បល់ At one point in time, to the investigator of DC, can you speak about your brother? Your brother Chess or Che. What was his role, if any, in the rebellion in the beginning of 1977? តាមសំពជាត្រង់ទួលនទីរបស់គាត់គឺខ្ញុំអត់បានដឹងទេព្រោះតែការខ្ញុំបានជួបគ្នារំដោះទីក្រុងភ្នំពេញហើយគាត់នៅជាយុតិជនទេប៉ុន្តែក្នុងអង្គភាពហ្នឹងគឺអង្គភាពគាត់ថានៅដល់ឡៃខ្ញុំបានជួបគាត់តែប៉ុណ្្នឹងតែទួលនទីគាត់មិនដឹងជាទួលពួតជាយុតិជនក៏ជាកម្មអបិបាលដែរគាត់ខ្ញុំអត់បានដឹងដែរ But do you know whether he had any role to play in the rebellion or coup d'état? Quat ban chuop chuop chepiek chepen keu chepiek chepen nung pathean quat nung chmuoch uoch nung quat mien phan ka bah bao doch chnien nung ai riep cham phan ka te mul nung hai quat do ke chap chmuoch uoch nung tae quat chuop chepiek chepen nung nen ka niyobai robos uoch nung ai som pichiek nung som ah yobal. And who was Ut that you just mentioned? What did you say, Khoithun Thuk? Rư có lô cổ phong đây này dây bị chmua Khoithun Thuk ni ai? At khiêm at miền gì bị Khoithun Thuk như thế, cứ gì bị bệnh sinh bệnh rồi bỏng khiêm nâng chmua Ut. Đó cái chạp chmua Ut như thế, có cốt chụp thật nên nè ca dụ bài cho mùi Ut như thế. And what was the relation, if any, between Uch and Khoithun? Uch hai nang Khoithun mien tumneak tumnong away nang khnea dai te. Ba tum rei ka pjea ka long tau khnhom man dai ban dang pi ka ngea bos Do you know whether there was any relation between your brother and Khoithun? Ba som rika pye kuu kuot mon dai ban tamnak tamnong te pro kuot chea thana chea yuttichon chea kon te hien kuu kuot at mien sit Now in your DC Cam statement, English page 44, ERN 0087-6520, Khmer 0002-0598, and French 0089-2664. You said that the forces which were being built up by Un were called Khmer White Forces. Do you know why Un referred to the rebellious forces as Khmer White? Khmer White.
And when was the first time you heard this term, Khmer Saw, or Khmer White? Khmer Saw ni chien leuk dambong no pel na. Lue piek Khmer Saw chien leuk dambong kue neu krau chnam 1977. Do you mean after the arrest of you heard the term Khmer Saw not before? And the East Zone forces that you spoke about yesterday, were they part of the Khmer Saw as well? You've heard of the term after Un's arrest? Khmer White, Khmer Saw. Do you know when this movement was founded? I understand, but are you able to say whether it was formed before the liberation on 17 April 75 or after? A few months after 75, half a year after 1975 or a year later, can you, without giving a specific date, give us an indication of this armed forces?
Do you know whether... Let me step back. Do you know who Chan Chakrai was? ខ្ញុំធ្លាប់ទៅលឺឈ្មោះច័ន្ទចក្រីចក្រីនោះប្រធានកងពលនៅខាងភូមិភាគបូពាតែខ្ញុំអត់បានដែលធ្លាប់បានតំណាក់តំណងទេខ្ញុំគ្រាន់តែលឺតែឈ្មោះហើយមុខគុំដែរឃើញដែរគ្រាន់តែលឺឈ្មោះច័ន្ទចក្រីច័ន្ទចក្រីនោះគឺប្រធានកងពលនៅភូមិភាគបូពាសូម Do you know whether he was involved in the rebellion? បាទខ្ញុំអត់បានដឹងគាត់ជាប់ក្នុងចលនាបះបោនេះគឺខ្ញុំអត់បានដឹងដែរព្រោះខ្ញុំអត់ដែរបានតំណាក់តំណងជាមួយគាត់យ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចគឺខ្ញុំអត់ដែរគាត់តែខ្ញុំស្គាល់លឺតិចឈ្មោះប៉ុន្តែមុខមាត់គឺខ្ញុំមិនដែរបានឃើញគាត់ទេលឺតិចឈ្មោះចក្រីចក្រីប៉ុន្តែទួលនទីតំណែងគឺថាច័ន្ទចក្រីហ្នឹងគឺប្រធានកងពលនៅខាងពំភាកបោពាសូមអរគុណសូមអរគុណបាទ Yesterday you testified had been fighting before 75 in Siem Reap, that you knew Siem Reap quite well. Do you know anything about events in Siem Reap in February 1976 involving bombs coming from fighter airplanes causing damage and causing the killing of forces? ខ្ញុំបានគាត់ទៅលឺទេតែខ្ញុំអត់បានឃើញទេប៉ុន្តែឆ្នាំ1976ខ្ញុំផ្លាស់មកនៅកំពង់ចាមនេះបាត់ហើយខ្ញុំចង់ឆ្នាំជិត 3 ខ្ញុំចុះមកកំពង់ចាមមកនេះបាត់ហើយ Have you heard any more details other than that there was an aerial bombardment in February 76 in Siem Reap? Have you heard some details about what happened in Siem Reap? ភាពលំអិតនៃការទម្លាក់គ្រាប់បែកនៅសៀមរាបនេះដែរឬទេបាទសូមអរគុណខ្ញុំអត់បានដឹងទេអត់សភាពការលំអិតយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអត់ដឹងគ្រាន់តែលឺថាយន្តហោះទម្លាក់នៅសៀមរាបនៅខេត្តសៀមរាបតាំងសភាពការលំអិតយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអត់បានដឹងដែរ Do you remember who the secretary was of District 106 to which Siem Reap belonged? តើលេខាស្រុកមរយប្រាំមួយនេះនៅសៀមរាបនេះតើលេខាស្រុកមរយប្រាំមួយនេះចំណុះនៅខាងអ្នកណាណាលោកដឹងទេបាទសូមអរគុណខ្ញុំអត់បានដឹងទេព្រោះខ្ញុំផ្នែកជាតួបគឺខ្ញុំអត់បានទៅតំណាក់តំណងនៅខាងតំបន់ហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ដែរបាននិយាយទេព្រោះខ្ញុំ Does the name Sot mean anything to you? ឈ្មោះ Sot នេះពេលដែលខ្ញុំនិយាយ ឈ្មោះ Sot នោះទៅលោកនឹកឃើញដែរទេ បាទសូមអរគុណ ខ្ញុំនឹកឃើញគួរថា Have you ever heard whether he was supposed to play a role in the coup d'etat rebellion in early 1977? ដើមឆ្នាំ 1977 ដែរឬទេ
Yesterday, I asked you a question whether you knew when the attack on Pochentong Airport was supposed to take place, when a possible coup d'etat was supposed to take place. Do you remember an attack being planned on 17 April 1977? The 2-year celebration of the liberation in 75. And I think it would be more helpful to the truth to ask open questions to the witness rather than putting words in their mouth about the date. The witness could be asked what date he knows according to the story that he's telling, what date this plan was supposed to take place. I agree with the prosecution that yesterday it was an open question, and today it's more closed also because I'm running out of time. Again, do you know anything about the possible date when both the coup d'etat and the attack on Pochentong Airport and the radio station was supposed to take place? One last question on this before I turn the floor, give the floor to the Khmer team. Yesterday you spoke about the diversion of weapons, truckloads full of weapons. Do you know whether part of the preparation for the rebellion and the coup d'etat was also the storage and the skimming, the taking away of rice? In order to be able to feed all the combatants involved in this rebellion. Thank you, Mr. Witness. Mr. President, so I'm not finished yet. I have questions on Kampong Chhnang and his role in the battlefield subsequently. So if it's all right with you, the Khmer starts now, and then when they're done, we will continue. Bonjour à la Chambre et à toutes les personnes ici présentes. Bonjour, Monsieur le témoin. Donc, je m'appelle Arthur Berken, je suis un des avocats de M. Sampong. Et je voudrais vous poser des questions sur cet épisode que vous dites avoir vécu sur l'aéroport de Kampong Chhnang, à savoir une visite de Monsieur Khieu Sampong, qui serait arrivé en hélicoptère pour visiter les lieux.
Hier, aux alentours de 11h20 et 44 secondes, vous avez déclaré à la Chambre à propos de Khieu Samphan, je cite, je ne l'ai vu qu'une fois, à ce moment-là j'allais travailler, nous avons vu un hélicoptère sur le point d'atterrir, on nous a dit que c'était Khieu Samphan qui venait inspecter le site. C'est tout ce que je sais au sujet de sa visite. Je ne peux rien ajouter. Fin de citation. Donc, ma question est la suivante, monsieur. Est-ce que c'est parce que l'on vous a dit que c'était Khieu Samphan que vous le répétez aujourd'hui? Ou est-ce que à l'époque, vous l'aviez reconnu physiquement? Est-ce que vous dites que c'est Khieu Samphan parce qu'on vous l'a dit, ou est-ce que à l'époque, vous l'aviez reconnu? D'accord. Donc, pour être très clair, c'est parce qu'on vous l'a dit que vous êtes en mesure de le répéter aujourd'hui, mais uniquement parce qu'on vous l'a dit, non pas parce que vous l'avez reconnu, c'est bien ça. Je vous remercie, monsieur. Est-ce que vous pourriez, je vais changer de sujet maintenant, nous dire quelles étaient vos fonctions, votre poste exact dans l'armée au jour de la victoire du 17 avril 1975? Quelles fonctions occupiez-vous? ឆ្នាំ1975 Alors justement, j'ai eu un petit peu de difficulté en lisant vos dépositions antérieures et en vous écoutant à cette barre, à comprendre si cette accusation d'avoir fait partie d'un réseau de traîtres que vous datez de 1975 à l'instant, est-ce que cette accusation avait à voir avec le projet de coup d'État en collaboration avec Eun? Eun
ខ្ញុំសូមអរគុណ Oui, mais ma question est de savoir si dès 1975, cette accusation a été portée contre vous. C'est bien ce que vous dites. Je crois qu'hier, lorsque vous avez été entendu par la Chambre, ici même, vous avez déclaré que le transport d'armes que vous aviez effectué avec 36 hommes et 6 camions avait eu lieu un mois avant l'arrestation de Heung. Est-ce que j'ai bien entendu? Est-ce que c'est exact? D'après les informations dont la Chambre dispose, cette arrestation de Heung a lieu en février 1977. C'est donc que ce transport d'armes doit se situer aux alentours de janvier 1977. En 1975, lorsque l'on vous soupçonne de faire partie d'un réseau de traîtres qui a pour objectif de faire tomber le régime, ça correspond à quoi? Sur quel fondement ces soupçons sont-ils fondés? Puisque le véritable événement de rébellion que nous connaissons, c'est ce transport d'armes. Mais avant, quels événements ont pu créer le soupçon à votre égard? Et vous aviez transporté des armes avant janvier 1977, cela avait commencé ដឹកអាវុធគឺនៅឆ្នាំ1976រហូតមកដល់ឆ្នាំ1977គឺផែនការបញ្ចប់គឺផែនការអត់មានឲ្យដឹកបន្តទៅទៀតទេនឹងសូមរាយការណ៍បញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងសូមអរគុណ En 1975, comment avez-vous compris que l'on avait des soupçons à votre égard?
ມາສົມລິກາລົມອັດປໍສົງໄສທີ່ມີຈະອໍຮອນສົງໄສປໍຖ້າມີມີສັງຄະມະພິບໄຜໄຜອັນຈັ່ງທີ່ក្នុងຕໍາຫນະການຫນ່ວຍທີ່ໄດ້ຕາມດ້ານທີ່ສົງໄສແຕ່ແຜນກາອີ່ໄດ້ມັນອອກທີ່ດັງມາຈໍານວນນັ້ນທີ່ສົງໄສຖ້າຍັງວີມີຄູບໍາລອງອໄວຫມູ່ໃບທີ່ໃຫ້ Dois-je comprendre que dès 1975, vous meniez des actions de rébellion en cachette? Pouvez-vous nous décrire ce type d'action? Pouvez-vous nous donner des exemples sur les actions que vous avez menées dès 1975? របបកម្ពុជាជាធិបតេយ្យនឹងគឺវារៀបចំផែនការឲ្យក្នុងដំណាក់កាលក្នុងចានគិតដល់ 5 គឺវាចាប់ដូចខ្ញុំរាយការណ៍ខាងដើមអញ្ចឹងវាចាប់ណាចាប់សម្លាប់បន្តបន្តហើយជារៀងរហូតមកហើយអញ្ចឹងមានផែនការពូកម្លងមួយមានតែចលនាពពុះបំផុលរៀបចំកម្លាំងដើម្បីវាយតបនឹង Et dès 1975, vous fomentiez ce projet avec quelles autres personnes? S'agit-il de personnes dont vous avez déjà parlé ou non? Et dans tous les cas, pouvez-vous nous donner l'identité des gens avec lesquels, vous fomentiez ce projet de renverser le pouvoir? ខ្ញុំមិនអាចរៀបរាប់អស់ទេព្រោះបុគ្គលដែលមានគោលនយោបាយមួយដើម្បីពិភាក្សាគ្នានឹងគឺគាត់ស្លាប់អស់ហើយគឺមួយឈ្មោះហ៊ុនគឺស្លាប់ហើយការសម័យកម្ពុជាជាធិបតេយ្យគឺគាត់គេយកគាត់ទៅសម្លាប់ហើយតែយកគាត់ទៅសម្លាប់ប្រៃណាគឺខ្ញុំអត់ដឹងទេប៉ុន្តែអញ្ចឹងមានគោលការណ៍តែមួយនឹង Est-ce que dès 1975, vous fomentiez ce type de projet en collaboration avec votre chef de division? មកដើម្បីគាត់ផ្សព្វផ្សាយមកបរិយាសនាតូចមកប្រធានកងធំដើម្បីមានគោលការណ៍បំផុសបំផុលដើម្បីចលនាវាយបំបាត់នៅរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនឹងតាមរយៈរបស់គាត់នឹងគឺត្រឹមត្រូវសូមសូមរាយការណ៍បាត់ទៅនឹងសូមអរគុណសូមអរគុណបាទ Lorsque vous avez transporté
des armes avec 36 hommes et 6 camions que vous avez décrits. Est-ce que vous pouvez nous dire entre quel point géographique vous les avez transportés? De quel endroit vers quel autre endroit? Pouvez-vous nommer les, le lieu de départ et le lieu d'arrivée des armes? Puis cái lạnh tránh từ đó cái lạnh để chia từ đầu cô đầu mà ba xong mình chia mà đoàn thế là mình chụp bạc bien sûr. Và les armes que vous avez transportées sur en collaboration avec votre chef de division et à sa demande, ces armes que vous avez transportées avec 6 camions, pouvez-vous indiquer à la chambre d'où à où vous les avez transportées, de quel point vous êtes parti et à quel endroit vous les avez apportées et déposées? Là bàn chị ba cứ nhằm đặt tranh vì mình ti con của bài rồi đọc là vượt nồng hai mình chia nhóm từ đặt tạo là cặp buồn chám là phụ mới tiếc nhưng mặt chạm bàn đấy nhưng phải chơi bàn đăng thà vô từ cặp buồn chám xong về cả bàn đấy nhưng mặt bàn score thế một je vous remercie. Cela signifie, monsieur, qu'en janvier 1977, votre division avait encore accès à des armes, c'est exact. Je vous remercie. Et c'est de cet entrepôt qu'elles sont parties, que vous les avez chargées à bord des camions, c'est cela? Ba sâm bình chế đặc biệt liên mình ti con pua bày rồi đọp nừng quelles étaient vos fonctions? Quelle était votre occupation à l'époque de ce transport d'armes en janvier 1977? Thà để xa ca xuống ngắt hay là nguồn pháy cầm lăng đất ở vụt tờ cứ khi mà mình tuần tố nơi tì ấy thế cứ khi mà dự trị dùn sốt sạt xong rì ca làm ạch mình xong hòa cùn. Qu'est-ce que vous faisiez en janvier 1977 à tôi là đi thôi ấy thế, hôm nay chỉ còn thể hiện bằng cái là xong
Alors, monsieur, nous sommes mal compris parce que pour moi, monter la garde, c'est une fonction spécifique. Votre mission à cette époque-là, c'était de monter la garde. De la radio, c'est ce que vous dites, c'est ça? ក្នុង មួយ កង ហ្នឹង គឺ គេ ដាក់ ឲ្យ កម្លាំង ហ្នឹង ដើម្បី ការពារ ប៉ុស្តិ៍ វិទ្យុ ហ្នឹង ហ្នឹង សូម រាយការណ៍ ប៉ុណ្្នឹង សូម អរចបល់ Et j'imagine que pour monter la garde, vous étiez armé, ce qui semble logique. D'abord, ក្រុមតាមមុខសញ្ញា តាមក្រុមទៅ ដើម្បី យាម យប់ យាម ថ្ងៃ មើល ការ គាត់ ត្រូវ តែ ប៉ុណ្្នឹង តែ អាវុធ គឺ អត់ មាន ទេ Aucun des soldats qui montaient la garde avec vous n'était armé. Jean Yothiana mnyak dael jiem chmuoy lok nu mien avut te. Khnyom je chang tram trou te. Et qu'auriez-vous fait si vous aviez dû intervenir? ក្នុងករណីត្រូវអន្តរាគមន៍ឲ្យមួយឬក៏ក្នុងករណីដែលមានការវាយប្រហារចូលអីអញ្ចឹងលោកធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅបើដៃទទេអញ្ចឹងណាបាទសូមអរគុណផែនការដល់ពេលអញ្ចឹងគឺគណៈបញ្ជាការគឺគេអត់បើកអាវុធឲ្យទេប៉ុន្តែមានគោលបំណងមួយដែលមានរៀបចំផែនការអានឹងបានគេបើកអាវុធឲ្យខ្ញុំសូមរាយការណ៍បញ្ជាក់ប៉ុណ្្នឹងសូមអរគុណ Donc à cette époque-là, si je comprends bien, il vous arrivait que pour certaines missions, on vous donne des armes et parfois, on vous les retire, c'est ça? ពីនៅកន្លែងយាមមើលកាសខុសត្រូវកន្លែងហ្នឹងគឺគេអត់ឲ្យមានកាន់អាវុធជីវិតជីវ័តទេព្រោះគេលាកការសម្ងាត់មិនឲ្យបែកការផ្ទៃក្នុងសូមរាយការណ៍ប៉ុណ្្នឹងសូមអរគុណសូមបញ្ចប់ Quelle information? ខ្ញុំអត់យល់លោកនិយាយពីលក្ខការសម្ងាត់ព័ត៌មានអីដែរបាទសំរីការបញ្ជាគឺលក្ខការសម្ងាត់មិនអោយយើងកាន់កំភ្លើងជីវិតច្បាស់ហ្នឹងគឺខ្លាចបែកការមានផែនការអីមួយដើម្បីវិរំលំកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងគឺមិនអោយយើងកាន់អាវុធជីវិតច្បាស់ទេព្រោះតែបំពេញបេសកកម្ម ណាមួយសំខាន់សំខាន់មានគោលការណ៍មួយណាសំខាន់ណាស់ហ្នឹងបានពីបើកអាវុធឲ្យយើងកាន់តែក្នុងរយៈកាលបំពេញបេសកកម្មហ្នឹងឯងដល់ចប់បេសកកម្មគឺគេដកទុកវិញគឺអត់មានឲ្យកាន់ជីវិតច្បាស់ទេ
Pouvez-vous donner un exemple de mission, de type de mission à l'occasion desquelles on vous a fourni momentanément une arme? Donc ça, monsieur, c'était une mission secrète en rapport avec vos activités de rébellion, la préparation du coup d'État, c'est cela? Et mis à part des actions que vous commettiez dans le cadre de la préparation de ce coup d'État, mis à part donc des actions clandestines, est-ce qu'il arrivait à cette époque-là, je rappelle que nous sommes avant janvier 1977, que l'on vous remette officiellement une arme dans le cadre de vos activités militaires? Vous venez de nous donner un exemple d'une mission clandestine d'espionnage sur l'aéroport de Pochentong à l'occasion de laquelle vous avez porté une arme. Je vous demande si, à la même époque, vous aviez également des activités officielles de membres de l'armée que vous étiez, à l'occasion desquels vous portiez une arme. Par exemple, je vous ai demandé si vous portiez une arme en montant la garde. Y avait-il d'autres occasions que monter la garde au cours desquelles vous auriez pu porter une arme? Je voudrais vous poser quelques rapides questions sur le centre de sécurité, mais je vois qu'il est 10h10, peut-être que vous voulez prendre la pause maintenant, sinon je continue, monsieur le président.
បាទអរគុណបាទឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាកហើយអមរិបកាសសម្រាកចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាកមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការក្នុងរួលដល់កន្លែងសម្រាកនៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលឈប់សម្រាកនឹងឲ្យយើងគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាកការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង